Ih. Iko iyo. Eh, nak ka bulan nak? Lengak lah. Mak kan muda. Boleh urang main sadang main game dah. Eh, aneh. Eh, pupua lah, pupua. Ih, bang, gua, ha. Deh, andeh. Ih, cubo lah, ha. Ih, baa, ha. Ih, andeh. Andeh ni. Ih, alah, deh. Aja baa meletak nonda. Tangan. Ah, mati ang den. Tadi den nan pi senggol di sinan lai. Sayang, karajo nang. Caliak dah nan karajo nang. Den nan selit di jalan deh. Datang ka siko. Pilih ratak lah. Deh! Woi! Ih, kaki ni baa ko, ah? Ondang ko, woi! Caliak ang ni, ah! Dah. Tu nganga, nganga. Marang latak ni, ha. Ndak ado piyo, ndak. Ndak di tangan latak, ndak. Oh, tak. Ah, kan dah. Iyo, baa kaki den urang lah. Ang caliak lah kini, ah. Banyak. Baa kiro. Dak luruih kaki den ondang, barang tagak ni. Luruih lah. Bisa luruih nah. Ipil lah, kanai dak ondang, baa den maluruih lah. Nanti rugi ang ka den nah. Ora. Wah, pacah dak ang? Cilik. Ah, dak pacah ampak ang tu. Iyo, nyo, ah. Maha bali ang. Di bara? Ih, sakik kiro ni kah? Balai, den tapi ndak dah. Yo, ang ganti den lo. Apo ganti ni? Pauruk 25, bali ko 25, ah, mau pulang lagi nanti. Ih, capek deh lamo-lamo nah, Juang. Nah, cubek deh, Ang. Makasih deh. Yo. Cik elok-elok tandang tu. Bolon caliak uda lah. Nyo mantak uda lah. Lagi nyo pitih. Tapi nyo pacah-pacah. Hanyo kecil nyo pedik di padusi. Bang nak pokok. Urang tadi nyo buah. Padusi. Cik. Cik. Baa lai caro untuak iko. Nah, lamak paja je dah. Mambasuah piriang, piriang warna pink ko piriang anak den ko. Cik. Ayo, kacil. Cik. Oi. Dari ma, Cik? Batua. Kok si pinggan, Cik, mang juara nah. Itu ndak tantu beda yang ma kalau nyo. Wah, nampak urang yang itu den paman. Amun, Cik. Den pamangka. Amun, Cik, pamangka. Kemarin dapat nampak urang dek kampung Cik kan. Bilang, kadang ai, ko ya, Pak. Siko kehidupan lo. Ah, iyo, Mak, Cik. Yo. Den mah, apo den, Cik? Urang mintak undaran tadi. Entah. Ah, kaki sikik, apo pecah. Ado lagi pecah siko, 50. Cang ulang liak, ah, cang ulang. Urang mintak undaran. Ah, apo pecah. Kaki sikik. Lagi pecah siko, 50. Nyo antak undang. Ya. Tu anggi pitih. Ya. Inyo sakik keceknyo. Ya. Ape pecah. Ya. Tu ang lo manggi pitih. Ya, kan elok dah nah. Ang angak elok kini bang, nah. Dak tahu dah nah. Pinjam cak deh, teh. Tu paja ma nyo? Nyo lah pai, dak tahu dah nah. Akhirnyo dari itu ang cari paja tu baliak. Ah. Ang mintak pitih ang baliak lah. Halo? Cubolah ang pikia. Sudah nyo antak undang. Ya. Ang lo manggi pitih lai. Kan bodoh ang lo. Ayo, ya. Tu ang mambuek mangka den, entah namo. Pang, kini ang cari paja tu baliak. Ah. Ang mintak pitih ang nyo liak. Tu cari nyo liak. Kini sakali. Ayo mambuek-buek naiak gulo den, ya. Tu bagai-bagai tu karajo ang namo tu. Ko piriang, den nak cari. Iyo, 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 Mak Cik, iyo, Mak Cik, iyo. Tu susah dapek kamanakan ampek, balabih limo kurang. Alah, ilah ni. Alangkah indahnya dunia kurasa saat ini, saat ini, karena tadi aku baru saja dapek pitih. Oh dunia, serasa bagaikan di surga. Den dapek main, den dapek main, game, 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 game. Den bali ka paket. Mati lah den, nah, titunyo. Sia-sia lah awak. Dak ka iko karajo den dang. Dapek main, dapek main, main, main. Dapek main. Oi, pitih den. Tibo paja karambia, ha. Ngang. Pitih den. Pitih ang ma ajo lai. Tapi lagi tu suko urang den mah. Apo kau mintak ka den liak? Iyo, tapi suruah Mak Cik lah. Apo den suruah tobek dang lah doh. Tapi suruah Mak Cik den mah, tapi suruah pitih ang liak. Bapak misal suruah. Ang kecek ka Mak Cik ang tu pulang. Eh, patuh Mak Cik den mah kau mah. Iyo, tapi kaki den luruh lah doh, nampak dang luruh kaki den lah doh. Bisa, tapi bisa diluruhan. Ma bisa dah, cubo lah luruhan. Mak Cik den mah. Iyo dak, dak muih deh tu awak doh. Oh, pitih den? Ang caliak kaki den. Iyo. Tibo di kapalo. Pitih den mah, pitih den. Pulang pitih den, dek. Ang imbau Mak Cik ang tu pulang. Ubek den salun tacegak andang lah dah. Bisa buat surang mah, pitih den, pitih den, dek. Tapi suruah mintak Mak Cik den. Apo den caliak lah ratak ah. Nampak dang. Ha, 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 ha. Lah nampak dang, ratak. Ha, nampak dang. Tapi lah ratak. Ang caliak mato ang tu kini, ha. Iyo, memang pitih den, pitih den. Taruih kini, ha. Eh, sembarang, siapa jauh. Siko ah. Oh, sini. Pitih ang mintak ka den. Pitih, pitih lagi ti siko den mah. 50 ah. Cubek den ah. Tapi lai dak ado kanai dah. Dak ado barang ah. Eh, pokok pitih ni suruah mintak Mak Cik den liak. Ah, cicak ko ngah. Eh, apo pitih den? Apo pitih siko tadi 50 den nyo? Eh, pitih ajo dah. Pitih mintak Mak Cik dah. Eh, dak ado dah, imbau Mak Cik anu lah. Eh, imbau Pak Ang lah. Eh, mutak lah, lai. Hah? Salah dengar. Betulnyo. Alah, alah, alah. Imbau Mak Cik anu ni, imbau, imbau Mak Cik anu. Eh, banang batua. Tadi lah imbau Pak den sado. Sado ka sado imbau? Yo, sado. Aku lah ka basobok paja, paja maaf lah mintak-mintak pitihnyo. Capek kamanakan sorang. Cik. Ha. Alah, lagi jaga nyo nah. Duduak ang siko lu. Lah, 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 dimbau lah. Kecek nyo tadi. Ma sobok paja lah? Sobok simpang bawah nyo main game. Entah, banyak game teh. Dak ado nyo game teh lah. Tu baa kok dak mintak pitih ang liak? Yo, pinyo angka ado nan mangka lagi nyo. Atau baca ang? Bapak ang lah sih. Nyago Mak Cik. Tikuang. Nyago Mak Cik lo. Atau? Mau Cik anu lah nyo. Cik nyo. Pandai nyo mangko den. Iyo, Cik. Dak ang kecek den batato nyo. Anu lah, cuma den, Mak Cik den. Ah, boleh lah Pak Ang ni, cuma. Tu baa paja tu? Anyo bapak nah. Dah lah nyo jemput siko. Ah, kok lah nyimbau apak tu? Eh, tu. Ah, lah lamo saya siko, Cik. Lah 7 tahun. Lah 7 tahun ndak mancubo. 7 tahun ya? 7. Ah, tuan, tuan enam lah. 7 ya? Ah, tu. Ah, tu. 7 lah. Ah, 7. Ang lai kadang-kadang ngangak, tapi paguno. Nakal Mak Cik, nakal Mak Cik ya? Ya. Ah, tu banyak itu 7 lah. Ya. Ah, tu. Lah itu Mak Cik ang ndak mancubo. Nampak dang. Ha. Pakai golok. Ya, tu bak nyo lai ko tibo ko anu, Cik. Aden kok. Ko den kamanakan den sorang ngangak, ampek balabih limo kurang. Hanyo itu, itu lo urang ndak tarimo batin den. Mano, Bah? Sadik dalam tu, nyo dalam tu, sado nyo bawa tadi, Pak. Boleh, Pak, sadik dalam tu. Nyo senyum samo den. Assalamualaikum. Ba, salah nak ni. Ang masuak lah mamangka-mangka sangat. Ya. Ah, tu nyo, ah. Masuak lah ang lai. Masuak lah. Ang jak pintu tu nah. Ang dak pataratik awak namo. Ya. Masuak lah ang lai, duduak ang lah. Masuak ka rumah urang tu, sopan lah. Jadi siapa karajo? Hah? Siapa? Itu ya, karajo baru dari urang. Yo dak ang marai jo anak, ang masuak ang kamari. Yo, sini lah, baik carito tu doh. Ang marai. Ini apa lah? Nah, ya. Sakadar iko. Ini badan jek surang. Ini sakadar iko badan takuik mangandau ka apak. Yang kamari anak, kamari ka ma lah? Ada, ada nan nyoto, Bang. Tapi baa carito. Ai lah, saketek batang. Inyo ni, urang dak bataratik. Ya, inyo dia ngecek. Ang mangadu-ngadu ka apak, ang kecek takuik dek gadang badan apak ang. Ah. Ang kareh ang. Tidak dirugi tu ya. Meh, tu dek iyo, biye. Pian nak mak di nama nan apo? Inyo mintak, cik. Tu enggak, marai tagak, ndai. Pangadu nan ka apak ni. Bapasamo den tu, iyo den kadu ka apak. Nan pasamo nan sia? Di siko pasamo nan, ndai. Oi, ang gadang badan ang. Ang kecek takuik dek gadang badan ang. Salah, banyak. Ang di situ udah masuak ka rumah urang bataratik saketek. Dek, dek, elok urang. Inyo tu dia, cik. Urang lah lamo paja ni. Tu, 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 tu. Kul lah, nyo lah. Ni sanyo tu. Tu, dah tu rumah. Ni pun mancik. Angkon mancik. Yupi ya. Inyo urang namo itu. Anaknyo, anaknyo makan, nak mak tu. Ang sudah antak onda kamanakan den, pitih ang mintak, kini tibo di rumah den, ang ampok deh inyo lah. Bara pitih ang mintak deh? Suko, Cik. Suko. 50. 50? Ya. Ang kini pitih nyo. Mai, mai, pitih deh, ya. Urang barang latang, Pak. Ya, ang kini pitih, capek salah, ang kini pitih nyo bantuak tu. Ang kan pitih deh, ya. Ayo, belah. Ang karuik, ang karuik lah pitih lah. Ang kini pitih nyo. Di bawah basamo ni mau iko, ah. Capek lah kecil. Angkap, oi, pitih, pitih deh, ini ang bayar. Ini deh. Salah inyo. Salah. Indak salah, angkap. Kurang kisah yang kamu, ang kini pitih dah lah. Gilai. Ipak udah mareh se ka dia. Bara mareh tu, ah. Dia pikir dia lah, balik, ah. Kang, gin dak? Hei, sekarang gin tinggal. Ambiak ulok lah. Ang siap meletak ndang marah tu deh. Andeh ang yo. Indak boleh, Pak. Wah, wah. Nanti ulok. Oh, lah. Lagi. Kau nyo katai. Capek dah kecil dah. Ale, ale. Kaisang. Bela. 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 Iya. Cari le nyo. Yo, Pak, tu. Lain kita tu dak tu. Itu, ang anak dah ni, perasaan. Perasaan den, perasaan onda den. Ini senggol ondang atau ba, jatuah ondang ni. Onda lah, ini kena senggol, mancik mah perasaan den kok ka mancik ah. Ini kata-kata den, itu den. Ado ndak tarimo kamanakan nyo ko ndak nang lah. Tapi lah bagai onda lah. Ndak, amun ndak bagai, ndak bagai. Iko preso mah sakik ko ngah. Baba aman onda. Ide emang tak onda inyo. Ah, kalau dah lah, dah lah. Anak ang tak kamanakan. Onda inyo sabaranyo tagak tadi yo. Ini dak itu doh. Perasaan anak kamanakan ni lah kanai dang. Ah, asal dang kanai. Kan lah nanti betul, Pak. Lah, bisa di situ, cek, goyah lah, bisa dikelok-kelokan. Tadi jagang sajo, Pak. Dan akhirnya lah bisa dikelok. Bisa dikelok. Ya. Ada dang, dang. Kamanakan ngecek. Tadi ondanyo sadang tagang, kini lah bisa dikelok-kelok. Ya. Tu parah kan onda kamanakan dang mah. Yo, samo-samo pandai se lah, Wak. Dah, amu samo-samo pandai, dah, jang. Perasaan den. Sudah, kamanakan nyo katai di anak ang. Hei, marangin kau ngah. Ang caliak lah ang ka den, wah. Tu baa carito rancak. Kini nan rancak, ang pelok stang onda kamanakan nan liar tadi. Bawa sampai liar nyo. Dah, amu dah tahu itu perasaan kamanakan ang. Perasaan apa? Ya, perasaan tu, anu, nah. Banyak makanai tu. Dari amak. Ang cangok ang ah. Tu, orang je. Kalau orang yo bagai ya. Di kini, agi kuah. Ang nak kalua di siko, elok-elok. Ya. Kaduo, ang agiah tadi sajuta lai. Ya. Oke. Iko untuak baribadah. Den ndak tantu dek den tu. Den tunggu. Den ndak sangka jadi pasa iko mangko agus ko. Ah, itu pitihnya gila mak pariding. Lah ado doh kalua gede kali. Mancari pitih untuak amang lah, amang magi pitih untuak den. Oi, itu urusan amak inyo. Ya. Itu di rumah tu urusan ang tu nah. Kini den ndak mau tahu. Onda kamanakan den nan liar satahun tadi, ampai lo baliak. Itu perasaan kamanakan den kanai dek anak ang. Katai sajuta lai. Kok dak ditutup pintu ah. Ya, aduh. Bang. Ya. Ang nak elok idak lah? Tu mana, mana? Kalua idak? Pinjam, pinjam, pinjam Cik Lin lah. Ya, dak pulang je, Cik. Wah, wah, wah. Ah, tu lah. Woi, kini pintu lah ditutup, ang bah. Wah, pagang ni, pado den kiro lah. Ambiak deh. Apa? Baa kok model itu, ambiak lah, sanang teh ya. Iyo nya. Dah rusak dah. Undang lah, Bang, undang lah, Bang. Undang nan dekat luar lah. Lias tang lah. Dah, mau situ tu. Eh, dah. Dan pesta kah? Ah. Mati ni, Pak. Pitih-pitih tu kecang lai. Akhirnyo pulang lai, ngan sekolah kah? Lah, pulang lah. Pulang, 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 pulang lai. Bongak lah, bongak je lai. Nampak orang undang lah. Kami dia, Andre. Capek, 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 ang kalua. Lah, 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 mancari ang urang. Eh, ilah, ilah. Kau baca iko, yang lain. Saya macam mana? Hei. Ang ciek, ang awas jalan ciek. Awas. Awas, awas, ciek. Awas, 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 awas. Dah, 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 awas, ciek. Tunggu dulu, ah, satu pak, ah. Capek. Pulang lah, lai. Pulang, apa nak keluar? Ang ko rondang tu lari ang pulang. Capek lah, sampai kini lah. Nak kalam ni macam yang, yang sembarang tu kau. Ang ka rondang tu. Bakiro ang ko lah. Nak kalam ni macam yang. Ini. Bakok lai tu, Cik, agak dia, Cik. Lai tahu, Cik, lah. Kadang nak, kadang nampak dah. Itu memang bagai, Zang. Bisa kau masalah curang, Cik, cari lah. Kadang tempat, Cik, tadi. Mengadu anak kapal itu yang kisah. Kadang-kadang dua, Cik. Oh, kau berdua lah, ndak karabah dah, dah. Salasai baru ni. Sakadar ilem deh, Cik. Sakadar mok. Yang penting ni pek cerita yang belabuh, Cik. Maksudnya. Udah itu awak tu. Ni kok kayak kareh urang tu, awak harus masuak ke dalam. Kok dak masuak kareh, masuak dia, masuak, ah. Kan dia macam dia, masuak. Angin cenang tu nang tanai. Den pancak cirik. Den itu minyo. Magak kan masuak ke dalam. Kabar security nyo kiro ya. Ya. Ya, ini security bayang nang tenjung itu. Pek sudah yang. Alah, kali dalam itu. Banyak pek lah, Cik. Iyo, mana, Cik, Cik, Cik? Insya Allah, kan kakak anak pajar. Ka Buniang lah. Mati dah pajar. Pek bali baju baru dia. Manga maksudnyo? Gini, jak, mah. Boleh lah. Lah pandai kan jadi ang kaduo. Iyo. Sampai lah, kan? Hah? Ini kan serius, tapi ya. Kan ni, kan sama tu lah. Kan sama tu lah. Ini kan cik dan lain. Wah, iya, iya, itu dia nak ikut. Ini mah. Ini mah, ini mah. Jom, cek. Dah nak pulang dulu. Tapi sudah, yang. Dah, amun itu. Ada nampak wajah. Ada wajah mata mandi deh. Halo, ya. Ada pangan anak den, kamanakan den. Anak kamanakan dah. Ih. Ih. Woi. Undang ah. Tu, dah lah buliah galak lah. Ini rancak lah, rancak. Lah liek. Bulu ni. Bulu. Tembal macam ni lah. Tembal lah. Undang kah, undang kah? Oke, oke, oke. Oke, oke. Ndak, dari siko liek, dari siko liek. Serius, serius, serius. Bah. Kakak. Nah. Ya, ini dah lah, Kak. Ya, sembarang dah.